lôn kan. Jadi ka putôh kan. Jadi kan droeneuh bang memori hana penting-penting that cit. Ya, cuma mungkin bunoe kan tajelaskan bacut. Ya, meunan lôn jelaskan berarti perkara perdamaian Aceh uroe nyoe. Jadi perdamaian Aceh nyang, perdamaian nyang ka teurimong lé nanggroe laén. Jadi beudé hana koh. Cuma uroe nyoe tanyoe Aceh koh beudé. Berarti kon idong keudroe Aceh. Iwoe dalam otonomi khusus. Dan GAM nyoe cit kombatan uroe nyoe, mantan GAM. Berarti hana lé tanyoe GAM nyan, ka bubar tanyoe. Jadi uroe nyoe hana peue tapike tanyoe beu-ék bendera uroe nyoe 70 30 nyan hana tanyoe. Cuma nyang na ibi uroe nyoe lé RI putra, yaitu otonomi khusus, otonomi luas. Nyan uroe nyoe ék geupeujak uroe nyoe péng nyang ijok nyan uroe nyoe ék geubangun Aceh, ék geupimpin rakyat. Bèk tapike keu bendera lé. Bang, hai bang, ya. Teungku Syekh nyoe, watèe geupeugah lagèe nyan beutôi. Beutôi kah? Tapi persoalan jih lagèe nyoe nyang hana muphom Teungku Syekh lôn kalon. Na deungö lé bèk neuko. Na deungö lé bèk neuko. Teungku Putra Asia, gobnyan kon wali negara, gobnyan meuntroe. Droeneuh neuduek mantong hana muphom. Kiban cara neupeugah nyoe jih? Alé meuntroe jinoe ka jeuet keu wali nanggroe. Hai ka palong. Bak. Gobnyan nyang geuangkat droe keudroe, geutanda jih ureueng hana diakui. Jaringan merah, Rona. Jaringan merah. Perhatian. Jadi biarkan ureueng laén peugah haba sigoe sapo. Nya, bèk meuseut, neusambông ngon julée droeneuh. Susah ngon boy, ka meunan. Nyoe bak Justin ka bunoe, ka ipat, ka mucut talo-talo mi bak takue bak droeneuh. Oh, na tunggu. Okey. Nyoe kan pai bak priun nya tu watèe. Tunggu. Ilôn gohlom habéh watèe lôn peugah haba bunoe kan, ka hana tusoe lôn kan. Jadi ka putôh kan. Jadi kan droeneuh bang memori hana penting-penting that cit. Ya, cuma mungkin bunoe kan tajelaskan bacut. Ya, meunan lôn jelaskan berarti perkara perdamaian Aceh uroe nyoe. Jadi perdamaian Aceh nyang, perdamaian nyang ka teurimong lé nanggroe laén. Jadi beudé hana koh. Cuma uroe nyoe tanyoe Aceh koh beudé. Berarti kon idong keudroe Aceh. Iwoe dalam otonomi khusus. Dan GAM nyoe cit kombatan uroe nyoe, mantan GAM. Berarti hana lé tanyoe GAM nyan, ka bubar tanyoe. Jadi uroe nyoe hana peue tapike tanyoe beu-ék bendera uroe nyoe 70 30 nyan hana tanyoe. Cuma nyang na ibi uroe nyoe lé RI putra, yaitu otonomi khusus, otonomi luas. Nyan uroe nyoe ék geupeujak uroe nyoe péng nyang ijok nyan uroe nyoe ék geubangun Aceh, ék geupimpin rakyat. Bèk tapike keu bendera lé. Bang, hai bang nyan hai. Nyata droeneuh peugah ka, ka meutuh ke, ka tadeungoe bak TikTok, inoe taseut. Hana tayanan, pembodohan manduman. Nyoe, Teungku Boy, nyoe lôn kalon kon nyang hana sagai sesuai ngon nan Teungku Syekh. Teungku Syekh watèe persoalan meunoe, meuntroe geuyue demo. Ya. Nyan meunyoe nan kon akok that nyan, nyan meunyoe Teungku lheueh pakèk Syekh lom kon tokoh pemuka agama. Man watèe geujak keunan untuk tadong imum, kiban keuteuntuan meujadi imam dalam solat geutanyoe. Ci neupike, leubeh-leubeh Masjid Raya na Teungku Syekh. Ci neupeutrang lé droeneuh sigoe. Ban neupeugah gob bangai hana muphom. Droeneuh meundeupeu dan kali neupeugah. Beutôi, ilôn cit ureueng bangai kan. Cuma uroe nyoe geutanyoe tasarankan keupada ureueng-ureueng nyang ka geupeugah droe wali daripada ureueng Aceh. Jadi ureueng Aceh nyoe ureueng nyang na agama nyang beutôi beutôi diphè di luwa. Jadi wali nyoe kon sembarang ureueng jak duek keunan. Beuna keuturonan-keuturonan silsilah jih inoe di Aceh. Ha? Jadi droeneuh meunyoe hana muphom seujarah, bèk neupeugah rangkaho. Jadi watèe neupeugah nyan beudeungoe lé ureueng, beuiteumé lé ileumèe akai. Ha, mindset droeneuh beucarông bacut. Ha. Jadi meunan mantong, Teungku Alam. Nyan hana ilôn kategori deungon searah meunoe, Boy, kan. Jadi watèe di saat geuyue dong imum lé gobnyan, nyan adalah saboh ujian lah, ujian kecil lah bak wali. Boh meunyoe bak dong imum pane na jeuet tes-tes ata nyan. Man gobnyan kan hana sehat nyan. Nah, nyan hana sehat, berarti nyan hana paham. Watèe tapeugah saboh boh, nyoe tugaih, nyoe tugaih, jih tiep-tiep tugaih nyan na keugiatan. Miseu lam TikTok, tugaih peugah hanjeuet iem. Nyan cap babah ngon punggong manok. Nyan syarat main TikTok lé phon. Maka jih dia pada Putra Sia seungab lé that. Idroe keuh nyan, nyan ka idroe keuh meunyoe ka lheueh bak ceureumen babah ka lagèe kuek, ka lagèe lông. Dia lông ka tincu babah. Seungab lé nyoe deungon Teungku Syeh. Enggak. Watèe tajak keunan bak Masjid Raya nyan syarat untuk daimum droe teuka sempurna. Lheueh beulagak su beupaséh lam beuganteng. Oh, gob ganteng cit. Sama ganteng, sama lagak, sama paséh. Trok malem saban, trok bak tingkat geutan saban. Nyan dipeubandeng ngon ureueng inong. Soe tari ureueng inong. Mai nyan bèk lé geubandeng tari, mawai inong hana. Kiban cara untuk geujak daimum. Na jeuet geudong, tapi na ureueng laén nyang leubeh aula. Nyoe nan singoh bèk Syeh, bèk Teungku Syeh. Bak ujong Teungku Syeh Cong. Sabab droeneuh sang-sang dumpeue jeuet. Iteupeue that droeneuh hana jareueng meujamaah. Cuma Teungku Syeh nyoe ureueng nyang hebat, kan? Ka leubeh sepakat ngon Teungku Alam, sangoe pendapat leubeh rasional bacut. Ya, Teungku. Jroh, hana masalah. Kamoe hana jeuet keu masalah. Kan? Ya, jadi manusia nyoe mandum geupihak. Dong jaweueb, dong jaweueb ata nyang neupeugah baroe teuntang masalah dong khutbah Jumat, ya. Nyoe masa. Bèk tu, bèk tu. Ha? Nyoe masa geulakèe, nyoe masa dong khutbah Jumat, masa nyan Paduka Yang Mulia Malik Mahmud Hatta, masa nyan gobnyan memang ka sibeuleueh gobnyan mangén pruet geuh. Odor gobnyan masa nyan, kon han geutem. Ka. Jadi, daripada iteubiet geuntot, kan, leubeh göt hana geudong laju, untuk ka laén lom peugah, kan. Memang gobnyan teungoh odor masa nyan, pruet mangén. Nyan pruet mangén, inoe ka mangén lom, keunak peulabur Aceh lom nyan, maka jih keunak ék gubernur. Jih ureueng keuneuk duek keu sidroe peumimpin nyan harus mampu geuhnyan geukuasai dari segala bidang jih. Nyan terutama sekali agama lé di Aceh uroe nyoe, beunteupeu droeneuh. Ha, meunyoe neukira-kira hana mampu rab bidang agama, ureueng Aceh nyoe sikhusus ureueng nanggroe beureusyariat Islam. Dari dasar kon geutanyoe ka lheueh na silah-silah ureueng duek keu pucôk pimpinan nyan. Ureueng-ureueng meuteuntèe keunan. Ha, bang. Masalah agama, masalah agama nyan na alim ulama. Jadi jih keunan keupeue lembaga tuha peuet, lumpu-lumpu inan. Jadi nyang peureulèe peugah uroe nyoe, kon masalah nyan bèk nak peugah uroe nyoe. Nyang jeulaih ilèe untuk selesaikan masalah MOU Helsinki Finlandia nyan, matok uroe nyoe teupundak bak Malik Mahmud ngon Nur Juli. Maka jih uroe nyoe geucok lah ureueng nyan, geutelepon Nur Juli geuyue lam nanggroe. Jadi, untuk geuék gubernur jalur independen. Ha, selesai masalah butir-butir MOU Helsinki Finlandia. Sibak ureueng nyan nyang meujanji. Maka jih ureueng nyan ban lheueh geuduek aju 100 uroe keureuja geupeutupat phon ilèe masalah bandera. Hinan dumpeue kanun yub bandera nyan, masalah péng, masalah nyoe utang, hinan jeuet mutang luwa nanggroe, masalah lambang, masalah nyoe, masalah jih. Hinan bak kanun bandera, hinan teuteura mandum. Maka jih, 100 uroe keureuja teutap Malik Mahmud lheueh geuék keu gubernur, meunang keu gubernur, 100 uroe keureuja geupeuék bandera bintang buleuen seuluruh Aceh. Angkeu nyan. Jeuet neupeuék droeneuh aju, hana masalah. Boh pakriban neupeuék, sedangkan gubernur nyan di bawah undang-undang 45 geukeureuja. Hamba, geupeuék bendera bintang buleuen, ka meulangeh ngon undang-undang 45. Beutôi, di bawah undang-undang 45, tapi perjanjian antara RI ngon GAM kan di bawah undang-undang 45 cit. Jeuet peuék bandera, berarti tanyoe jeuet peuék bandera dua ôn. Bandera bintang buleuen siôn, merah putih siôn. Lheueh nyan hasil alam tanyoe 70, 30, 30 u Jawa. 70 geutanyoe, 30 dawa nyan dibayeue gaji, gaji camat, gaji gubernur, gaji bupati, gaji duson di gampông. Ha, trok bak gaji nyang mandum dibayeue bak 30. Hasil jih awaknyan hana cit, tanyoe 70 nyoe mutlak jeuet tapeugah bangunan di Aceh. Kiban nilai uroe nyoe? Itanyoe sagai meurusan ngon Indonesia, dikarenakan itanyoe meunyoe iprang di nanggroe-nanggroe luwa, enteuk kan ka. iprang lé nanggroe-nanggroe luwa, geutanyoe hana alat prang, budé ka takoh. Nyan meunan. Jadi, ipakèklah alat prang awaknyan. Nyang keuh ipakèk alat prang awaknyan, itu nyang payah taikôt undang-undang 45. Mana u dalam keudéh pasal? Nyan urusan droen Teungku Isra. Kon hana peue gobnyan keuneuk peulabui lé ureueng Aceh nyang ipakèk undang-undang 45, itanyoe saja Indonesia. Itanyoe memang meurusan ngon Indonesia. Itanyoe kon merdeka, itanyoe. Nyoe damé, meuseu droeneuh paké ngon Teungku Alam. Kujak lôn kupeudamé. Nyoe kupeudamé awak droe keudua keu jeuet, jeuet. Ikheun lah damé. Nyan ban. Kiban damé? Oh, berarti awak kah kubah budé. Koh budé, berarti padum krek budé, awak kah koh budé mandum. Bèk lé teujadi prang-prang di uroe singoh ka lheueh koh budé. Lheueh nyan lom, awak kah lheueh ka koh budé, kubi péng dana khusus nyan, nyan péng prang untuk peugöt daerah, nyan saboh. Terima kasih. Ka jeuet singoh droe, ka jeuet singoh droe Teungku Putra Asia. Piôh Teungku Gurèe lôn, Teungku Rajuli. Ya, alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala, Gurèe lôn. Nyoe mohon daripada ulôn tuan neubi arahan beujeuet keu meuizah hasanah keu Putra Asia bacut, Gurèe. Jadi, meunoe nyoe teungoh lôn deungoe nyoe haba Putra Asia, jadi lakoe-koe lé haba beuseukangkan ka Teungku Asia Putra neutulông lanjutkan. Alhamdulillah, jroh. Lanjutkan. Nah, oh, kan ka lanjut lom. Ha, lanjut je leh. Jeuet, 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 jeuet. Jadi nyang keuh geutanyoe meuseu paké dua nyoe, nyoe ka payah taribang bak paké lom. Paké dua nyoe droeneuh, Teungku Alam ngon soe meuseu paké. Kujak lah lôn. Berarti awak kah kupeudamé, bèk kon paké lé. Kiban damé nyan kubah keudéh parang nyan, parang nyan kukoh lhèe jeuet. Jeuet, kheun Teungku Alam. Nyan ban. Jadi lheueh nyan lom, peujeuet ma rot déh hana kakoh parang jih, rot déh hanjeuet takoh. Nyan ban peujeuet, rot déh keukuatan. Nyan ban. Po rumoh. Nyan ban kupeugah po rumoh hai Indonesia. Sigok rayeuk nagara, itanyoe ubit nagara. Nyan ban ka ubit nagara. Itanyoe iseurang lé nanggroe Malaysia, meuseu iseurang. Berarti nyang muprang itanyoe hana lé muprang ureueng Aceh, nyang muprang awak Indonesia muprang. Bom-bom muprang, ipeuleueh Sukhoi, ipeuleueh nyoe, ipeuleueh jéh, nyan urusan awak Indonesia. Dikarenakan itanyoe ka lheueh tabayeue pajak 30 keu awaknyan. 30% daripada hasil alam tanyoe. Ka lheueh tabayeue pajak keu awaknyan 30. Itanyoe 70 nyoe, nyoe tapeugöt infrastruktur beulagak-lagak. Lagèe enteuk kan meuseu jalan-jalan keudéh u Pulo Breueh meuseu, atau u Sabang meuseu. Nyan jalan bawah tanah tapeugöt, tol bawah tanah. Ya, meunan. Jadi lagèe-lagèe enteuk keudéh u Takengon. Keudéh u Takengon kan hanjeuet tamong kapai-kapai kontainer raya-raya. Nyan rot noe tapeugöt enteuk. Rot Krueng Ara Geundo tapeuék. Rot Krueng Ara Geundo tumbôh keudéh u Krueng Laôt Tawar keudéh. Laôt Tawar kapai. Ya, Putra Asia bèk teuga that, bèk teuga that na ceumeucé. Deungö ilèe kupeugah. Deungö ilèe kupeugah, kan ka? Jadi nyan itanyoe dikarenakan sé péng. Ya, bak ureueng singoh na péng itanyoe péng poding. Trok bak péng poding ék tabagi daripada hasil alam tanyoe 70% nyang ikubah. Nyang péng poding siuroe berarti 150 ribèe. Nyang péng poding kon péng gaji, péng poding. Laén péng jak. Nyoe bacut, bacut lôn tanyong baron. Lôn tanyong baron bacut. Ha, bang, kan? Meuseu lôn kujak u rumoh droeneuh keunan. Kuwak lakèe hak lôn inan meubacut, inan neugara yum. Meuseu nan teumeung péng siuroe 70 ribèe, 100 ribèe. Kulakèe lôn 30 ribèe tiep-tiep uroe droeneuh. Neubi keu lôn. Hana tajak rumoh gob, itanyoe rumoh droe tapeulimang, hana peureulèe bak peugah rumoh-rumoh gob uroe nyoe. Ata droe, dah hasil alam droe uroe nyoe, 70% nyang ka ikubah lé. Nyang keu. Deungö ilèe kupeugah, babeh hana tuho. Iem droeneuh ilèe, nok bangka babeh, nok iem droeneuh ilèe, nok bangka babeh. Deungö ilèe, ateuk cok jumit mandum-mandum keudroe nyoe. Jadi lheueh nyan 70% nyang ka ikubah, berarti péng poding itanyoe 150 siuroe. Man sibuleuen ngon ka peuet juta teungoh, nyan itamong langsong lam rekening ngon tu. Jadi péng jak Jumat, péng jak Jumat tapeugah lagèe idéh di Brunei. Tiga jak Jumat, tiga pom, tiga jumpo tanyoe. Nyan péng jak Jumat, pom, tiga jumpo. Itu duit péng, itu duit péng 150, tiga jak Jumat. Mandum ureueng jak Jumat. Nyan lom, kan? Wala Tapeuet kuteupeu ureueng droeneuh ka seunang, tapi nyoe galom, galom, hanjeuet khem-khem lé galom seunang. Ya, memang luar biasa. Betul, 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 betul. Oke, lanjut, lanjut. Alhamdulillah, ka na calon gubernur malam nyoe. Beres, memang. Ka lanjut, lanjut. Nyan nyang hasil perdamaian, nyang geupeugöt perdamaian. Maka jih perdamaian nyoe bèk neuancô, bèk neupeuancô ata nyoe. Nyan cita-cita Malik Mahmud dan ureueng-ureueng peutinggi-peutinggi di luwa nanggroe yôh geupeugöt perdamaian. Program kerja Putra Asia nyoe baru meudeungoe Putra, baru meudeungoe program nyoe sang-sang kana. Nyoe beuhaye lom neupeugah program. Nyoe luar biasa, neulanjut. Nyan, nyan 100 ribèe péng. Nyan 100 ribèe péng, nyan péng jak Jumat. Sigoe tinggai 200 péng. Nyan péng jak Jumat. Jih ka cit péng poleng ka 150 siuroe. Padum ka lam siuroe? Kon ka 250, nyan sigoe Jumat. Berarti sigoe Jumat sibuleuen peuet goe, berarti 400 ribèe sagai péng jak Jumat. Nyang le lom péng, nyang le lom tanyoe péng tu. Péng seumayang siuroe seumalam limong boh watèe, nyan 50 ribèe sigoe seumayang. Jadi, 50 ribèe sigoe seumayang, 250 ribèe. Inong kem sigoe ngon putri muka. Kangka. Jadi, jak peugah di program lé Prabowo, jak peugah program bulut jih pre bu cok uroe. Sang kira pre bu seupôt ka oke nyoe, taratéb-ratéb keudroe. Cuma nyang peureulèe peugah hana peureulèe masalah pre bu cok uroe. Nyang ubit nyan ata pre bu cok uroe. Tanyoe daripada dana otsus. Lheueh tabagi péng nyan, hasil alam göt tanyoe. Oh ma. Nyan maka jih uroe nyoe Malik Mahmud harus tapeuék sebagai gubernur Aceh untuk selesai masalah nyan. Sekian, terima kasih. Tapi kan, nyoe Putra Siang ni ka peuék Malik Mahmud keu gubernur kan, ka peuék lôn keu wali nanggroe upah. Nyan lheueh tapeuék gobnyan keu gubernur inoe, beudôh di ureueng Aceh, jak beulabu droe keu Lawisi. Bèk hana teupat hai Teungku. Nanggroe ka geupeubloe gobnyan dan neuteupeue droe, meuka neuceuramah gobnyan. Ka neupap leumo. Ka meunoe Teungku Isra kan? Ya, ban. Meunyoe lagèe nyan geupeugah gobnyan, yue teuken kontra aju, peugah han geupeugah aju mantong. Peugah aju, tebarkan surat aju. Meunyoe hana lagèe geupeugah kiban, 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 kiban nyan sanksi jih. Nyan lagèe lôn peugah bunoe, yue meurumpok ngon lôn keunoe kupancom muka. Geupike gobnyan lagi. Inoe talakèe bak Teungku Rajudin, nyan Teungku Rajudin sinoe orasi lé droe siat. Nyoe Teungku Yusra ngon Teungku Syekh nyoe ka lagèe lakoe binoe dua. Nyan lagèe ata ipeugah lomba i Jakarta baroesa. Ka lanjut Teungku Rajudin, gurèe-gurèe ulôn tuan. Terima kasih. Di bidang pu program, program. Program hai neusanggah peue nyang geusampaikan lé Putra Asia mungkin, peue nyang kureueng teupat ataupun kureueng hana paih lah neupeugah nyoe neupeupah lé droeneuh. Meunyoe Teungku Syekh ngon Teungku Yusra nyoe kan lagèe ata ipeugah lomba i Jakarta baroesa, sabe agam lagèe hakim beli bungong-bungong teuh. Nyoe bodoh na juru gurèe. Neutarék hadis-hadis ngon cang Putra Asia nyoe, silakan. Jadi geupeugah lé gobnyan, Malik Mahmud tapeuék keupada gubernur. Na hase geupeubuet butir-butir nyan. Nyoe meunan Bang Putra Asia. Nyoe, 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 nyoe. Ya, jadi tanggapan ureueng laén pakriban hana cocok nanggroe-nanggroe ka geupeubloe keu nyang meunan. Ya, ka seulama 20 thon ka. Jadi meunoe meunurot peundapat lôn tuan Teungku. Mungkin daripada suatu ucapan droen ada benarnya juga, alhamdulillah dan meulakèe beunyoe meunan. Tetapi alhasil sangat ketergantungan daripada suatu kepemimpinan. Nyoe kôb tergantung bak pemimpin ata nyan untuk terjadi, Teungku. Maka jih uroe nyoe geutanyoe bèk salah-salah tapiléh. Nyang teuh, kareuna ka seulama 20 thon ka lagèe nyoe rupa, bak lôn tuan rasa Teungku gohlom na ureueng beutôi nyang ék keunan. Banmandum ureuëng carông, kana beda carông beda beutôi. Ureuëng carông luar biasa diakui oleh negara segala macam yang lainnya. Tetapi beutôi gohlom neuduek Teungku, hingga sengsara lah geutanyoe. Angan-angan terjadi, dibangun 70-30 dan segala macam butir-butir yang lainnya. Banmandum geutanyoe Teungku lagée ié ujeuen rhot langét Teungku meutuah. Meunyoe na taha haba ka keuh roh, meunyoe hana ka keuh hana Teungku. Jadi banmandum nyan angan-angan peunoh deungon keuseudihan. Beda taneuk peugah geutanyoe Teungku aneuëk-aneuëk syuhada, inong-inong balée Teungku. Uroe nyoe nyang cukup that-that le pakiban susah payah awaknyan awai hana teuoh meupeugah biban Teungku. Menderita yang luar biasa. Dalam masa awai pun menderita, jinoe pun ka damé juga ikut menderita. Itulah Teungku meutuah yang berbahagia. Akan tetapi nyang lagée ron utarakan nyan, keinginan seluruh bangsa Aceh, bansigom bumoe Aceh Teungku meutuah. Nyang keu nyan lagée lôn tuan peugah sigoe teuk, sangat ketergantungan untuk jrohnya negara pada suatu pemimpin. Nyan keunan tongkat estafet geutanyoe bersama Teungku. Nyang keu meunan. Gurée, neutarek ayat jeuet, firman Allah jeuet, hadis jeuet, sikrék nyan ngon cang Putra Asia, supaya ke depan geutanyoe leubeh gét. Silakan, Gurée. Nyoe keu nyoe Teungku teungoh lôn ingat hadis tersebut, tapi teungoh lôn loading ilée Teungku. Ingat. Nah, hadis, jeuet, jeuet, Teungku. Gét, gét. Ilôn kangen lôn jameun watée masa lôn jak beuet. Lôn deungoe droeneuh ceuramah kan, lagée muhazarah jameun na, lagée ureuëng meurunoe muhazarah. Tapi luar biasa. Lagée ureuëng muhazarah, eh. Lanjut, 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 Teungku Rajulun. Kuat aci hoi Prof Bahri ho geuh. Ci masuk ureuëng laén lom sidroe Teungku. Untuk nak datang lom. Betul, betul, betul. Nyoe pandangan lôn, oh, ana Teungku Isra, silakan Teungku Isra gurée, lanjut. Inoe tapeuék gobnyan keu gubernur lom ninoe di Banda Aceh. Singoh meutamah lonte lom rata simpang. Nyang kana mantong seulama damé seb jai lonte, lonte dara dum rata simpang. Nyan tapeuék lom. Maka jih tapeuék omboi ngon tusôb, takbir. Allahu Akbar, ya. Tameulakée, beujroh, ha? Nanggroe ka geupeubloe tapeuék nyan, meutamah lonte lom inoe dum. Hana teuoh lé meupeugah, Teungku. Nyang keu nyan nyang lôn peugah bunoe kon. Nyoe memang nyang Nyoe meunoe kan nyang na lôn teupeu. Ilôn lôn deungoe sagai lonte nyan ipeubloe hana pernah lôn kalon dah hana kutupai mukat. Kiban lonte dan pai mukat lôn kisah. Nyang imeukat hana, cuman igob kan buet i saboh macam, nyang lagèe meunan. Ka tadeungoe, inoe ka sôk i luweue panyang, ka likak droe, inan bak-bak jalan, ka icok ipeuék ngon Honda, ipeuék lam moto. Iba keunoe, iba keudeh, ka tateupat mandum. Kon lonte seksi nyan, alah mabök. Lonte. Lonte. Na lam agama geuyue lagèe nyan. Kon nyan meudan neupiké bèk neupeugah keu seksi, seksi nyan na geuyue lam agama. Hana, cuma droeneuh pane lonte nyang kon seksi. Ada seksi biji mandum man. Iblih, asèe mandum man. Ilôn kan nyang paih bak Teungku Sanyo peugah bak gobnyan peugah sang mangat tadeungoe nah. Nyoe keu depan jih, nyoe Teungku kan lôn lakèe berarti teuntang peue nan cit piléh peumimpin lam agama. Meunan. Ya, gèt, gèt, nyan gèt that, gèt that. Jadi neucatat beuh. Supaya bahwa kan geutanyoe han salah ngon Allah, han salah ngon donya pih bèk salah, deungon Allah pun juga ikut han salah. Meunyoe tacok daripada rumus Islam berbasis kitab kuning. Pertama, tacari pemimpin adalah amanah. Amanah dengan Allah, amanah dengan Rasul, amanah dengan keluarga, dan amanah dengan orang-orang yang lainnya. Yang kedua, bisa mengayomi masyarakat. Ya, yang kedua, bisa mengayomi masyarakat. Nyang keutiga, meunolong agama Allah nyang jitem pike keu agama. Nyang keuempat, tidak mengikuti arah hawa nafsu, hidupnya selalu dalam bersahaja. Nyang keulima, bersikap adil, hana pasék. Nyan sikureueng-kureueng jih kriteria nyan limong boh tacari, sikureueng-kureueng jih dan na lom nyang di ateueh nyan. Teuh na lom nyang di ateueh nyan, yaitu mempunyai tingkat kecerdasan, beucarông. Watée ka tuhat ka carông, ata bunoe limong boh nyan ka gét, meusapat gét ngon carông, alhamdulillah luar biasa. Karena bak carông meunyoe hana iduek gét menjadi durjana dan merajalela. Tetapi meunyoe bak carông iduek gét akan menjadi negara yang thayyibatun wa rabbul ghafur seperti yang diinginkan oleh seluruh umat manusia, al khusus ureuëng Islam bansigom donya. Óh lheueh nyan lom, meunyoe Imam Al-Ghazali mengatakan, untuk menjadi orang-orang yang hebat. Jadi, lam kepemimpinannya adalah orang-orang yang hebat. Pertama, mereka bersikap tangguh dan tenang. Itu pertama, tangguh dan tenang. Yang kedua, bék sampai dibatasi hanjeuet kritik daripada mereka. Nyan salah. Akan tetapi, beu dibuka jalur kepada rakyat untuk dikritisi. Itu bagus. Bék sampai lagée MBS Muhammad bin Salman. Uroe nyoe dijadikan hanjeuet kritik-kritik di ateueh daripada penguasa Arab nyang meunyoe dikritik akan dipoh. Bék sampai lagée nyan rupa. Itu salah. Óh lheueh nyan nyang keu-